Apni laga right left te thaka manu khan ke sai kena kobi na, "Jesus loves you," kobi na ekbar. "Jesus loves you, uncle." Aro ekjon ekjon ke koi jabi na, "Apni aji sundur dikhi ase." Amen. Hallelujah. Ami bi apni ke morom kuri ase de. Come on, come on, come on. Yes, come on, come on, do it. Ami khan ekjon ekjon ke morom kuribole laga hi Isor laga ichha tu etu ase to. Right? Ekjon ekjon ke care kuribole nimite, ekjon ekjon ke understand kuribole nimite, ekjon ekjon ke uplift kuribole nimite hi Isor ami khan ke etu jaga te jama kuri kena thaki ase to. So, ami khan ki hobole lage? Bhat khaise na kha nai, etu ekla hudibole nalage. Hoile bi ketiaba to apni morning te berai kena ja na, "Hey, sathi, sathi, aji to apni bhal dikhi ase," etu koa pra tai laga din pura ujala banai dibo. Kintu kunba manu tu etu bhal kotha hunibole nohoi kena, morning morning gali khai kena mood off hoi kena bi berai thake. Te etu mood off hoi kena berai time te apni, "Hey, sathi, sathi, aji to bhal dikhi ase," etu huni asa sa ki hoi jabo, tai laga din tu ujala hoi jabo. Andhera hoi kena jai thaka time te. So we must learn how to impress one another. Ekjon ekjon ke uplift kuribole janibole lage, ekjon ekjon ke kineka support kuribole lage ase, etu janibole lage ase. Hallelujah. Instead of gossiping, ekjon ekjon laga biya koa laga bodli to ekjon ekjon laga bhal kuribo to. Hallelujah. Isor laga creation hoa nimite ami khan sob bhal ase to. Isor laga creation te ekta bi biya nai. Everything is good and fine and perfect in God's creation. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aji program committee khan ke bishi dhanyabad dia ase ki ami ke mention kuri jaba, ami na bungja manu. Isor servant khan laga majote ami hi sobse, I am the least, ami hi sobse chutu la ase de. Now, apni khan moi laga title te dikhi na thakibo, Mr. Henry Kikon, bond servant of Jesus Christ. Now, what is a bond servant? Moi etu clarification last time pra bi dia ase. Bond servant laga matlab ekta slave ase, nokor ke bi chutu la. Now, government employed khan to servant ekta ase, ta khan to salary pai. De, hoile bi slave, bond servant, he does not have a salary. Tai laga salary nai, tai laga will nai, tai laga ichha nai. Etu voluntarily Isor logote ahi kena submit kuri dia. Etu pra ami laga ichha ekta to nahobo, apni laga ichha hi hobo. Sob to Isor laga ichha te hi committed, ahi kena submit, surrender kuri dia. Etu ke mate bond servant. Etu pra apostles khan ba, disciples khan ba, kineka address kurisile to, bond servant of Paul, bond servant of Christ, Paul koi kena nijor ke mention. Etia to aji pra loi kena ami laga ichha te na berai jabo, Paul pra bi. Aji pra loi kena zinda thakia to Isor nimite zinda thakibo. Hallelujah. Etu pra bond servant laga title to dangor nohoi de. Hoile bi bond servant koa to Isor laga kingdom te ami hi sobse chutu la. Hallelujah. Hoile bi apni khan ba program committee Nagaland for Christ, hallelujah, ami khan laga nation nimite pratna kuri kena thaka laga jaga, Isor ba chania laga jaga, yate pra ami ke yad kuri ja nimite ami mon khuli kena thank you, dhanyabad ase koi kena etu bi janai di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kali rati ami khan laga speaker ba koi jaise ki tai worship kuri thaka time te tai laga piche te ba manu ba tai ke hasai di thaka. Kineka kuri na eneka manu aji hi change kuri kena eneka kuri na worship kuri kena manu ke tai ma worship kuri ase. He is worshiping Christ along with the Holy Spirit. Pavitra Atma laga presence ani nimite tai joy to ahi jaise to. Kintu etu joy to Pavitra Atma ba de ami khan ke. Etu ami to, I will not look back. Etia to ami piche te nasabo, hoile bi I will look towards Christ. Now I don't care, ami laga right, left te, I don't care kun ase etia to, because I'm in love with Christ. Etu pra ami khan jump kure, manu khan, we don't care, mon gana kuri to bahar te bi olai jai. Moi khan khushi pai, kile Pavitra Atma ahi kena thaka pra. And now that is called the move of the Holy Spirit. To tai worship kuri thaka time te tai laga piche te ba manu ekjon ba tai ke hasai di thaki jabo. Hasai di thaka to, tai pra to khimai di ase. De, tai pra to khimai di ase, Pavitra Atma, ami biya napai so, ami khimai di ase koise. Hoile bi Spirit pra ki wapas dise? Tai apni ke hasai nohoi, ami ke hasai dise. Sai thakibi, tai kineka muribo piche te. Tai ami ke hasai dise. Etu laga vachan tu kote ahi kena fulfill kure? Jisu para koise, ami laga against jabi etu to apni khan maaf pai jabo. Hoile bi Pavitra Atma laga against kun para jabo, etu khan tu khemai napabo koise de. Not in this age and even in the age to come. Ahibole laga homoi te bi Pavitra Atma laga against ja, etu khan to khemai napabo. Now there are two sins, duita pap ase, etu Baba Jehovah para khemai kuribole napare laga. Ekta ase Pavitra Atma laga against jai, etu Jisu para clearly mention kuri kena ase. Duita toh ki ase koisile toh, anybody that rejects Jesus Christ, the Father cannot forgive. Juntu manu para Jisu Krista ke reject kuribo, etu khan ke toh Baba Isor para kitia bi khimai nadibo. Etu nimite Jisu ke reject kuria manu khan toh kote jabo? Norok te jabo. Kintu khimai napara para. Hallelujah. Ami khan hoshiar kuribole lagi ase. Hallelujah. Aji ami etu bishi khushi paise, kali rati etu koi kena hunia toh, because one must be very careful with the Spirit of the Lord. Isor laga atma toh thamasa khelibole laga nohoi. Isor laga atma toh ki laga purpose nimite prithibi te pathaise, ami khan etu janibole lagi ase. It is to help you, it is to guide you. He is called the Wonderful Counselor. In other words, he is the helper to help you. To ami khan laga helper ke he ami khan hasai di ase koile keneka madad pabo? Etu pra, aji apni khan laga areas te kunuba etia life bodli hoi kena, khushi pai kena, excitement, joy hoi kena ase naki, never underestimate. Never underestimate. Because Pavitra Atma tu tai laga jivan te khushi, joy di kena, etu laga joy pra hi, that is the move of the Spirit. Now he is a new creature in Christ. Poila tu tai worship kuribole napare to. Pratna kuribole sorom to, church te jabole alchi to. Hoile bi Pavitra Atma ketia aise, tai fasting kuribole shuru hoi jai. Tai pratna, praise kuribole tai khushi pai jai. Why is that so? Because he is a new creature in Christ. Purana to jaise, nutun aise. Kun aha pra? Pavitra Atma aha pra. Hallelujah. Aji ekta testify kuribole mon ase. Same thing has happened to me. Ami khan la bosti te, ami poila Isor ke, ami bi ekdam norok laga dorja te ba ami ke tani kena olaise, extortionist de, drugs addict thaka, prison cell te ba ami ke encounter kurise. Ami laga revival to jail ba aise de. Hallelujah. Isor laga naam uncha kuri dia ase. Etu karne prison ministry bi important ase de. Isor pra koise, ami prison te thaka time te apni ami ke ahi kena sai nai. Eneka bi kobo ase de ek din to. Prison, jail te thaka time te. Na, ami nanga thaka time te apni ami ke kapra dia nai. Ami bhuk laga time te apni ami ke khela nai. De. Etu karne missionary pastor ekta ahi kena moi ke encounter kurise, jail te ami repent hoise de. Hallelujah. Bishi ami ke prochar kura nai. Ami duijon 5 minute nisina hi ki logote thakise. Tai ami ke ki koise? "I have come to tell you that Jesus loves you." "Jesus loves you" laga sentence ekta ba ami laga life change kuri dise. Hallelujah. Kintu ami noha hoa nimite, ami napungja manu ekta hoa nimite, ami laga galti nimite ami khusise to. Etu time te everyone, ami jania manu khan sob bi ami ke chari dise. To ami bi last te to bhoi khai jaise. Oh, ami depressed hoi jaise. Ami bhabna kuribole shuru hoi jaise. Prithibi manu khan sob ami ke chari dise. Ami laga loved one, near and dear one sob ami ke chari dise. Moi laga life to worthless ase. Meaning nai koi kena, ekdam ekla isolate kuri kena thaka laga majote kunuba ahi kena koi ase, "Hey, it's not over. Jisu apni ke morom kuri ase to." Kiman bi khushi laga khobor na. Hallelujah. Etu pra ami laga revival tadi ba ahishe. But in the initial stage, Isor ke jani kena thaka laga majote, ami to filled with the Spirit of the Lord. Busti te jai kena punjise, jail te ba olai kena busti te jai kena ekdam Pavitra Atma ami laga bhitor te kam kuri ase. Eneka kuri kena ami laga ghor to sobse kona te thakise. Tate ami biya atma khetai. De, biya atma to ami prarthana kurna Mark chapter 16, 17 to puri kena ami etu biya atma to ekdam khetai. To ami laga ghor osor manu khan to ki koi? "Oh, bhal para khetabi. Tate phali ba apni ba khetabi, yate phali ba ami ba khetabo. Majo te nala te bai crush kurna morai dibo ami te," moi ke eneka hasai. Aro parise koile to tina bi maribi de koi. Tina bi mari mari na khetabi. Moi ke hasai. Moi ke hasai thakise. What happened is that just last months back, ami June laga mahina te Second NB Police Baptist Church te revival te ami speaker thaise. Etu noha age te ek hapta age te, etu age te bi ekta miracle ekta hoise. Ek hapta age te, etu juntu manu ba ami ke eneka koise, tai laga granddaughter, tai laga bacha laga bacha, asol granddaughter to biya atma ba dhuri kena mori jaise. Life to jai jaise. Heartbeat stop hoi jaise. Sas nala hoise, senseless hoi jaise. Ami khan laga bosti to transportation to bishi dukh ase. Hospital nai, nurse doctor khan nai. Etu kotha ekta remind kuri dibo. Nurse doctor khan posting pothai kena thaka khan, alag jaga te thai kena khai thaka khan bi, Isor laga age te bi reasoning kuribo lage de. Reasoning kuribole lage. Kintu Sob manu nijor nijor laga kam laga hisab te Isor ami khan ke dibo koise de. I will give each and every one. Revelation 22 te likhi na ase de. Each and every one according to their works. Takhan laga kam hisab te pa hi takhan ke bless kuribo koi kena ase. So itu bi olop hoshiar kurina thakibo de ami khan. So what happened is that hospital te jabole na pare. Bosti te pratna kure manu khan to takhan biswas kure ase, hoile bi takhan to ki hoise koile to ama khan ke media te ba dikhi thake. Kandi kandi na call kuri ase, ami khan laga bacha to eneka hoi jaise. Madad kuribi na, madad kuri na. Ami logote ki ase? I have nothing in me. Ami logote khali utu time te takhan moi ke hasai di thaka, moi pavitra atma thaka to aji bi thaki ase. Hallelujah. Etu pra takhan utu time te hasaise hoile bi etu time te takhan etu dikhi je dia. Utu time te to ami ke insult kurise to. Hoile bi etu time te to takhan etu ke hi lagi jaise. Etu pra in my heart, ami to takhan nimite hard feelings nai. I have forgiven them, I will forgive them, and it is my nature in Christ to forgive. Etia to Jisu logote ahi kena thaki ja pare, etia to manu ke maaf dibole to ami laga nature ekta hoi jaise. Hallelujah. Etu pra takhan moi ke call kurise, right? Okay, chalo, video call kurise. Video call kurina two times pray kurise. Hoile bi eku hua nai. Third time te ekbar rukhibi koise. Bacha maiki khan sob mati kena kneel down kurise ami laga family. Father, we forgive them. Ami khan maaf di ase. Whatever they have done in our life, we forgive them. Ami khan maaf kuri ase. If it is your will, Father, let your spirit manifest right now in their life under the sound of my voice. Ami laga awaz, ami jabo na pare, hoile bi under the sound of my voice koina prarthana kura pichete number third time te video call kurina prarthana kura to bacha to aro zinda hoi jaise. Hallelujah! Praise the Lord! Distance does not matter. Etu karne Jisu ba koise no, "You will do greater things than I. You will do greater things than I." Utu time te to ekta khali kun manu ba Jisu ke encounter kurise, etu khan ba hi miracle to dikhibole pari thakise. Hoile bi aji to unlimited Holy Spirit pathai kena ase to. And that is why there is no boundary. Etu pra zinda hoise, tai khan khushi pai kena Isor ke rejoice kuribole shuru hoise. Hallelujah. Isor laga naam hi uncha hoi jaise. Eneka kuri kena ami 28 June, 28, 29, 30 revival Ali Chinde jaram de bacha to loi kena aise tai khan. Bacha to loi kena aise, testimony dangor ekta hoi jaise etu pra. So God can transform life. Etu pra hi takhan laga family de etia revival chuli ase. Hallelujah. Etu laga age te bi ki hoise? Moi ke koa laga, tai laga bhai laga maiki, Wokha de ba bia atma ba dhori jaise. Deliverance dibole na pare hoise. Ami ke call kurise, chalo video call kuribo, rati de 11, 12 baji de ase. Call kurise. Kun ba bi madad kuribole na pare. Hoile bi ami khan video call ba deliverance dise. Hallelujah. Praise the Lord. Isor to morom thaka laga Isor ase de. And that is why aji apni laga osor te kunba worship kuri kena thaki ase koile to never underestimate. Kali etu din te ki hobole ase na jane de. Isor pra kun laga future kuntu jaga te prepare kuri di kena ase na jane de. Aji apni kunba ke hasai di thakibo, that man and women of God is going to be your helper tomorrow. Apni laga kali, apni laga porsu, next 5 years, 10 years te, etu same manu khan laga madad he ami khan lagibole ase. And that is why in the kingdom of God, kun ke bi underestimate na kuribole lage. Ami khan uplift kuribole lage, madad kuribole lage, encourage kuribole lage. Faith comes by hearing the word of God, koise to. Etu pra ajikali life change hoi kena thaka, etu Isor laga aru Isor ke bishi janibole mon hoi kena thaka, eneka time te aru ami khan thanda thanda hali disile keneka hobo? Kiman din jabo sabo. Na, ami ke insult kure khan keneka koi jane? Sabo kiman din jabo? Tai laga pratna to ceiling bi par hobo na nohobo na jane. Eneka kurina insult kuri kena aha. De, Lotha kotha, Lotha manu yate kiman jon ase? Ami bi Lotha ase, don't fear. Okay, amen. See, ami ke, ami Lotha khan to phuki koi. De, kitchen laga ami khan etu opor ekta thake to na, phuki. To Lotha kotha te ba koi, phuki da ya ko nan saka he. Etu bi tai laga pratna to etu bi par hobo na nahobo na jane eneka. Phuki koi ami khan ekta opor te, main ceiling te napunja ke de ami khan Naga manu khan te ekta thake. Etu bi par hobo na nahobo na jane kena ami ke insult kuri thakise. But today, by the presence of the Holy Spirit, hallelujah, ami khan ke aru bi unite kuri dise, reconcile kuri dise. Ami khan laga misunderstanding to sob to hatai di kena aji Jisu laga naam te ba ekta khara hoi kena thaki ase. And that is why aji ami khan ekta kotha remind dibole mon ase ki anybody that is seeking the Lord, Isor ke bisari kena thaka, we will never underestimate. We will never look down on them. Aji hi potli hoise, eneka hona. underestimate. Isor tu kun ke cholabo najane de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra we will be careful. Pavitra Atma laga kam kuri kena ja laga majo te ami khan laga understanding laga hisab pra kam na kuribo de. Ami khan laga understanding kali Psalms te Brother James pra mention, Proverbs te mention kuri kena koise ki na, manu khan tu nijor laga understanding, nijor laga rasta tu thik ase koina bhabna kuri koise. Hoile bi Isor laga age te tu muri ase koise. Budhu khan laga wisdom ase koise. Etu pra we will never underestimate the Holy Spirit. Aru bi ekta remind kuri dibole mon ase, ami laga main point te ja nai. Yate ami khan ahi kena thaka laga majo te, the Lord has seen your tears. Now, if I'm saying this, you know who you are. You are forgiven. You are forgiven. Ne? Even as I was worshiping, ami khan praise and worship khan, I really thank you, apni khan la team khan. Truly, the mighty work of the Holy Spirit is happening in your voice, in your action. Apni khan uthi kena, apni khan gana kole anointing to release kuri ase. So through that, people were repenting, and God has heard their prayer. De, Isor pra, you know who you are. Apni jane ase de. And kotha etu remind now. Psalms chapter number 56 verse 8 te koi kena ase, Isor to ami khan laga suku pani to bottle te jama kuri kena rakhe koi de. Isor to ami khan laga suku pani bottle te jama kuri kena rakhe. So sometimes words is nothing. Sometimes action is needed. Etu pra Isor to, Baba Jehovah to, apni laga suku pani laga language, ami laga suku pani laga kotha tai buje. Etu pra ami khan ketiaba to mukh pra Father na koile bi, ami khan mon te ba, if we mean it, if we mean it, ami khan mean kurise koile to tai etu understand kuri de. And God has heard somebody's prayer. Aji kunba repent kurise, and the heaven is rejoicing. You are forgiven, etu remind kuri dibole mon ase. So if God can understand and read the language of your tears, God can also read the language of your sweat. Apni laga pusna laga kotha bi Isor to buje de. Na pusna ki ase koise koile to, yate praise and worship khan uthi kena, bar bar gai thaka to, pusna ulai thaka to, it means something, the intensity of praise. Tai kiman bhitor, kiman dedicated ba tai praise kuri ase, etu proof kuri ase, etu pusna pra. Pusna to apni khan bhabna kuri thakibo, Bible te etu unnecessary ase eneka. Jisu Krista Gethsemane laga garden te pratna, tai laga pusna bi khun nishina hoi jaise koi, intensity of prayer. Kiman bi deep bhitor te jai kena pratna kuri thakise. That means everything apni ki kuri ase, Isor to sob sai kena thaki ase. So etu pra, when we pray, ketiaba ami khan pratna kuri kena gao pura ami khan pusna hoi jai, etu bi language ekta ase. It proves the intensity of prayer. It proves the intensity of worship. Ami khan kiman deep ja ase, kiman ami khan Isor laga age te focus kuri ase, tate Isor dikhi ase de. God reads those kinds of languages. Etu khan laga language tu Isor ba puribole pare, manu ba na parile bi. Etu pra Jisu laga pratna to tate ami khan pai jai ki Jisu laga pusna khan to khun nishina hoi jaise koise. Etu pra ami khan laga pusna bi giri ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra, I want to remind somebody, you know who you are. You are forgiven. Not me. Ami ba nohoi de. It is by him. De. It is by him. Because you meant it with your sincere prayer. He has heard you. Jesus loves you. I want to remind you, I want to give you that same word that Jesus loves you. Ami ke bodli kuri dia laga shabdo ami patha ase. Now, etia ami khan laga topic te khushi kuri mon ase de. Yate ami khan laga aji, ami khan laga topic tu ki hobo koise koile to how to warfare. Kineka larai kuribo, etu laga olop reasoning kuri kena jabole mon ase de. Kineka larai kuri kena jabo. Kintu ami khan to biswasi manu khan to hodai larai kuri kena thaki ase to. Hoile bi ami khan larai kura laga majo te bi ami khan kile na jite? Kile na jite? Ki na punja para na jite? Ami khan etu olop questioning kuribole mon ase, olop reasoning kuribole mon ase. Nijor laga understanding ba nohoi hoile bi Bible te ba right left na jai kena vachan te hi thaki kena olop sabole mon ase. Hallelujah. Yate ekta manu laga kotha kobole mon ase, ami tai ke baba address kuribo. Ami laga baba David. Ami khan laga baba David kobo de. David, Israel laga second raja to. Ami khan laga baba kobo. Kile baba kobo koise koile to, yate ami khan Luke 18 verse 38 te dikhi pai jai, Jisu Krista ke mati ante, "Oh, "Oh, Son of David," koi kena Jisu ke mati jaise. Madad lagia time te. That means David laga offspring logote pra aha, David laga bloodline logote pra aha pra. To ami duijon laga Jisu ke bi David laga bacha koi kena tai ke address kurise koile to ami duijon to under Jisu Krista logote ahi ja pra ama khan laga baba eneka bi address kuribole pari jai. Hallelujah. Now, David to kineka manu ekta ase koise koile to David was a man of war. David to larai kura laga raja ekta thakise. Whereas tai laga bacha Solomon to shanti hi shanti thakise, tai laga reigns te. Hoile bi David to larai kura laga raja ekta thakise. You know, ekta kotha apni khan ke remind kuri dibo aji. Apni khan jane na najane etu David to kile girise? David ekbar girise to, right? David ekbar to, yes, of course, maiki logote ba girise, ami khan jani ase. Hoile bi etu laga piche te bi aru ekta reason ase. Hallelujah. Aru etu revelation ami dibole mon ase through scripture. Now, David to kile girise koile to, this is the main reason. David to larai laga manu ase, hoile bi tai larai kura time te larai laga battlefield te na jai kena ghor te bohi thaka pra. Etu pra girise de. Tai utu time te larai te jaise koile to, tai etu maiki gosol kuri thaka to dikhibole thaka nai. Hoile bi tai larai te na jai nimite ghor te bohi thaka nimite, etu maiki gosol kuri thaka tai dikhi jaise, etu pra temptation te tai girise. Etu pra larai kura laga manu khan to hodai larai te jai thakibole lage. Ami khan to biswasi manu khan to, we are a warrior. Ami khan larai kura manu ase. Kun ke larai kura ase? Biya atma ke larai kura ase. So if you do not go to warfare, you will fall. Apni larai te jana koile apni giribo. Etu pra eneka manu laga ekta kotha kobole mon ase. David was a man of war. Ama khan laga papa. Hallelujah. Etu pra etu David laga olop kotha kuribole mon ase. Now, etia to eneka homoi ekta ahise ki Israelite aro etu Philistine khan larai kuri kena thaka laga majo te ekta giant ekta Goliath ahi kena Israel khan ke challenge kuri ase. De, ami jitise koile to Israel to under the subject of Philistine, Philistine khan laga niche te ahibo. Aro apni khan jitise koile to ami khan sob to apni khan laga niche te, Saul, King Saul laga niche te ahi jabo, Israel khan laga niche te. Etu pra Israel te kunuba mota ase na nai koi kena ahi kena challenge kore, lamba dangor mosto, dangor dangor hatiyar loi kena ahi kena Israel manu khan ke challenge kuri kena thaki ase. Hey, manda, 12ta jat laga majo te kunuba chokra ekta bi nai na ki, mota ekta bi nai na ki koi kena challenge kuri ase Israel khan ke. To experience, warfare te etu kau mangso laga larai te, manu ke mora laga, etu experience kuri kena thakia manu khan bi Goliath ke dikhi kena kapi ase. Raja tak bhabi chup hoi jaise. Saul tak bhabi chup hoi jaise. Kile chup hoi jaise? Tai laga kingdom te eneka manu thaka nai to. Tai laga kingdom, matlab, in other words, tai laga sipai khan laga majo te uthi kena jai kena khilibole pare laga manu ekta thaka nai. Tai khan sob bhoi khaise Goliath ke dikhi kena. Hoile bi ki hoise? David khata, chutu ekta, bacha ekta ahi kena etu hunia sasat gussa uthi jaise tai. Kile gussa uthise? Because the Spirit of the Lord was residing in him. Pobitro Atma tai laga bhitor te rest kuri thaka pra. Etu pra tai eni hoile bi tai laga mon sapha ase. Zinda thaka laga Isor laga soldier khan ke kun pra eneka challenge kuri ase? Kun pra eneka mock kuri ase? Ami jabo koi kena tai khara kurise. Hallelujah. Praise the Lord. And you know the best part is, iman experience 30, 40 years soldier khan pra bi jabole napare laga bacha chutu ekta pra ami jabo koa time te kineka kuri kena bi King Saul ke convince kurise na. Bacha ekta, "Oh, bacha, tumi to moribole ase to." Raja ekta ke kineka convince kuri sabi to. For example, etu laga, etia Narendra Modi ke ami ba, yate kunba manu ba jai kena convince kura nishina hobo to. Apni khan United States of America khan logote trade kuribole ase, kotha kuri ase, ami ke pothabi koa nishina. Inexperience, eku najane ami khan etu laga field te. Hoile bi ami ba jai kena koa nishina ekta hobo to. Hoile bi Saul ke kineka convince kurise koile to, tai laga kahani khan ahi kena koise. Isor ba tai ke kineka deliver kurise etu khan. Faith comes by hearing koise to. Aro Saul bi jani ase kun ase tai laga Isor to. Etu pra tai koise tai bhalu khan ke mora khan koise. Tai lion khan ke mora khan koise. Etu huni kena hi, hosa ase koina mon dangor hoi jaise Saul bi. Tai ke trust kurise. Fine, thik ase. Apni jabole ase koise koile to, ami kiba ekta kuribo. Hallelujah. To David ke accept kuri loise. Etia to tai larai te jabole ase. Now, Samuel laga kitab te jabo de ami khan de. 1 Samuel chapter 37 verse 38, 39 ekbar puri jabo. Yate koi kena ase. So Saul clothed David with his armor, and he put a bronze helmet on his head. He also clothed him with a coat of mail. 39. David fastened his sword to his armor and tried to walk, for he had not tested them. And David said to Saul, "I cannot walk with this, for I have not tested them." So David took them off. Now, 38 te ki likhi kena ase koishe koile toh, 38 te ekbar sabo. So Saul clothed David with his armor koishe. Thik ase, apni larai kuribole jai ase koile toh, ami laga larai kura laga armor, ami laga larai kura laga kapra, etu khan lagai kena jabi. Kintu apni toh etia toh sobse Philistine khan laga majo te sobse takat thaka manu ekjon ke larai kuribole ase. Etu karne king laga armor toh finest armor ekta. Sobse bhal, Israel te sobse bhal armor toh king laga thakise etu time te. Kintu tai raja ase toh, toh sobse bhal, sobse bhal quality laga armor toh lagabole dise. David ke dise, sobse bhal. Raja ase etu karne he will have the finest armor. Eneka kuri kena ki hoise? Bronze laga helmet, luha pa bona laga helmet toh lagabole dise koise. Luha pa bona laga helmet toh lagabole dise. Etu piche te ki halise tai laga opor te? With a coat of mail. Coat of mail toh ki ase koise koile toh, zanjir, ami khan Naga manu khan toh poila toh fashion te ami bi bishi lagaise, purse te chain eneka ekta thake na. Toh chain laga kapra nishina. Chain pa. That means etu kapra toh alag armor khan nishina nohoi. Alag armor toh pura etu luha lagaise toh hilibole napare. Hoile bi chain pa bana laga kapra flexible ase. Freely hilibole pare aru arrow marile bi etu penetrate kuribo naparibo. Sword pa marile bi katibole naparibo. Eneka luha pa bana laga etu kapra toh tai ke lagabole dise. Apni larai te ja ase koile etu khan lagai kena jabi kena Saul pa toh bhabise tai laga experience hisab te pra, gao mangso laga bhabna te pra tai koise. Aru tai laga gao mangso laga armor toh David ke lagabole dise. Hoile bi David toh laga piche te ki hoise? Ekta duita kadam jaise, sword toh ulaise. Etu toh raja Saul, no, father Saul, etu toh nahobo. Ami etu use na, I'm not used to it. Etu toh ami logote nahobo. Ami etu khan sob nalage koina olai kena rakhi dise. Etu kahani te ki hoise? Khuma khuma ke mara ami khan dikhi pai jai. Hallelujah. Ami kahani toh khata banai di ase. Etu pra Saul laga toh manu laga experience, manu laga mindset pa larai te tai ke pothaise, luha laga etu zanjir khan, sword khan lagai kena pothaise. Hoile bi David laga experience tai ke koa ase ki ami etu khan nalage, because he have an experience with the Holy Spirit. Pavitra Atma logote tai experience kuri kena ase toh. Etu karne etu khan gao mangso laga hatiyar lagai na jaisile, ami muribole ase. Etu pra etu khan toh rakhi dibi. Oi, raja pa di ase, sobse bhal wala ase, gao mangso, hoile bi ami etu nalage. Etia toh ami ki lagai kena jabo? Isor ke lagai kena jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra gao mangso laga icha toh rakhi dise. Etu will khan toh icha, etu manu laga bhabna khan toh tai rakhi dise. Aru etu tai naloi kena jaise with faith in Yahweh. Yahweh logote faith thaki kena. Etu. Now, etia ekta koi jabo. Armor koise koile toh ki ase koise koile toh uniform ase. Armor, uniform. Ki laga uniform? Larai kura laga uniform. Larai kura time te etu lagai kena jabole lage. De. Now, army khan ke dikhe na nadikhe? Battle te tahan patrolling kura time te tahan la helmet, bunduk, etu bulletproof khan lagabo, juta khan thik lagabo, uniform toh lagai na tahan patrolling kure toh. Larai kura time te bi etu khan loi jai toh. So etu pra ami ekta kotha apni khan ke remind kuri dibole mon ase. Now we want to talk about the armor of God. Kineka ami khan kile fail hua ase, atma laga larai kile najite? Etu ami khan reasoning kuribole. When we are equipped with those things, bia atma dikha ba hi polai jabo. Kineka polabo? Now, for example, ekta jaga te black business kuri ase. Ami police ase, ami sipai ase de. To ami civil dress pa jaise koile etu black business kuri thaka khan to ami ke bhoi na kuribo. Kitia te ami ke bi bikabo bi pare, right? Hoile bi uniform lagai kena jaise koile to dur diba dikhabo, "Oh, police khan ahi ase, cho, sipai khan ahi ase, lukabi, lukabi, lukabi," polai jai to. Because there is an authority in the armor. Etu uniform te authority thaki ase. Etu pura bhoi khai tai khan. Bhoi khai kena etu khan to police sipai khan ahi ase, ami khan polai jabole lage, nohoise koile etu khan para ami khan ke dhurisile jail te hali dibo, saza dibo ami khan ke. Etu ase armor laga authority to. To etu para armor of God to ki ase koile to larai kura laga uniform ekta ase. To aji ami duijon to biswasi laga manu khan to etu uniform to lagai kena thaki ase na nai? Ki dur te ba apni ke dikha time te ba, "Oh, etu to Isor laga bacha khan ahi ase, ami khan olai jabole lage." Etu dikhi ase na nai? Armor laga meaning to etu ase de. Prithibi te ini traffic police khan laga authority ki ase, apni khan bi jani ase na? Takhan ami khan ke direct kuribo, kitiaba toh rukhai dibo, gari la laga license khan bi check kuribo, driving license khan bi check kuribo. Hallelujah. Ami prothom din olop taratari howa nimite traffic police khan ke olop fine dirai ase ami. Ami license naloi kena bera time te, which is completely my fault. Hoile bi they have that authority challan katibole nimite. Kintu etu takhan etu authority government ba takhan ke entrust kuri kena ase. Te government ba etu laga line te toh apni para thakibo, takhan ke control kuribole thaki kena ase. Etu para aji ami khan atma te equip hoi kena thaki ase na nai? De, ami armor of God koise koile kuntu chapter ko ase apni khan ini jani jaise. Isor laga bacha khan ase toh. Hoile bi chapter janise hoile bi nutun revelation dibole mon na tate ba ahi. Kintu Isor toh juntu manu ke uthai, tai alag tarika ba revelation de toh. Sob manu logote ba same kotha toh nai. De, Isor toh one way or the other way ami khan ke kotha kuri thakibo. Likewise, aji ami khan laga armor kote ase? Aji ami khan spiritual warfare kote lacking ase? Kuntu jaga te equip kuribole lagi ase? Ki kuribole lagi ase? Ami khan thaki ase na nai? We want to reason together. Aji, the armor of God is needed. Because when you are equipped, etu ba equip hoisile, dur te ba sa ba be authorized manu ekta ahi ase. Sorgo laga authority dhuri kena ahi ase. Hallelujah. Heaven ba recognize kura laga bacha ekta ahi ase. Ami khan etu jabo lage. You know why? Ami khan bia atma khan ke Satan ke khedam ne kile iman gusa uthe jane na najane apni khan? Tai kile gusa uthe koise koile toh, ami toh, I'm just 33 years old. De, ami toh 33 years ase. Satan toh Eden Garden pra thakise toh. Toh tai hi bishi bura ase toh. Thousands and thousands of years tai thaki ase toh. Toh tai bhabna kuri ase, "Etu bacha, ajikali la bacha kina ami ke khetabo paribo?" Gusa. Kali person hi janam hola kinaka ami ke khele, etu pa gusa uthe toh tai. But greater is he that is in us. Etu prithibi te thaka toh, etu ke bi dangor wala toh ami khan logote thaka laga toh ase. Toh etu pra ami khan laga ability ba nakure de, but with the ability of Christ. Ami khan toh kobo gisile bacha ase no, tai laga hisab te toh toothpick bi napungje. Ami khan etu prithibi te apni 100 sal etiya zinda thaki thakile bi Satan laga age te toh apni toh bacha hi ase. Kintu tai toh Eden Garden ba thakise. De, thousands and thousands of years bura ase tai. Na, ami khan de etiya tai laga age te bacha hi ase. Hoile bi ami khan Isor laga authority thaka pra tai ke khetabole pare. Etu pra tai gusa uthe. Ajikali la bacha khan kineka ami ke khetabole pare koi kena. Hallelujah. We rejoice in Jesus. Jisu pra ami khan ke etu authority takhan dia pra. Now, etiya ami alag main topic te naja kena apni khan ke etu remind kuri dibole mon ase. Authority first to Isor pra ami khan ke bana piche de, we bear the image of God. Now, let us create man in our image, after our likeness. Let them have dominion over the birds, over the fish, over the walking mammals, over the creeping things. Prithibi laga sob dominion to ami khan ke dishe. Hoile bi etu dominion to Satan pra ami khan logote ba chinise. Ami khan ke chukai kena. Hoile bi ki hoise? Jisu Krista ahishe, murishe, zinda hoishe, tai ba koishe, "All authority in heaven and on earth has been given to me," koishe. That means, etu authority chini kena thaka, etu Jisu ba chini kena aro ami khan ke dishe. Aro etu prithibi laga ekla dia nai. Promotion aro bi dishe. Etiya toh ami khan heavenly authority bi use kuribole pare. Etu pra deliverance process te kunuba te ami khan bishi tired hoi jaise koile toh, we used to command Archangel Michael ke command kure. Kineka command kuribole pare ase koise koile toh, Jisu ba koise toh, sob authority sorgo aru prithibi te ami ke dishe. Aru ami ba apni khan ke prithibi te patha ase koise toh. Ami laga naam lobi koise toh. To etiya toh authority toh khali prithibi te nohoi de. Sorgo laga authority, angelic beings khan bi ami khan laga niche te ahi jaise. Kun laga naam pra? Jisu laga naam pra. Hallelujah. So we have greater authority. Etu karne when we can command the angels, we can command them to leave. Bia atma khan ke, in the mighty name of Jesus Christ, koise koile, they leave, they flee, they have no option. Because Philippians 2:10 te koi kena ase, that at the name of Jesus, every knee will bow in heaven, on earth and beneath the earth. That means angels earth te thaka ami khan ase, beneath the earth demons khan ase. Every living creatures must bow. Hallelujah. Okay. Anyways, yate ekta kahani koi dibole mon ase. Moi laga, ami khan armor of God te na ghusa kene alchi nohobi de, ekbar khara hoi jabi. Ami jokes ekta kobole ase. Ami tirelessly eneka koi na ami ghumabole ahisu koile toh nahobo de. Isor laga kotha hunibole ahi, kunba toh ghumabole ja nishina ase church te toh. Etu karne komor khan olop stretch kuri lobi.